Ramjudo Parao Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani phil 76 thwima sal palaijakha. O panda phai manjakha borom gwnang MLA Biswajit Koloi, nokhobwi MDC Ganesh Debbarma tei 17 Golaghati amchaini MLA borom gwnang Manav Debbarma tei kubuni adongrok. Tini o sando jorao tini chwng saimano chini hasteo je 76 tomo, 76 chini Bubagrani je death anniversary Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni. Chwng om hai kheno chini amchai Takarjola, Takarjola amchaio bo North Takarjola VC ni under o chwng kaisa program narwk laikha. O program o phai sok paikha chini Honorable MLA borom gwnang Manav Debbarma, tei oro phai sok paikha Honorable MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, tei chini oroni joto social activist rok phai sok paikha. Chwng actually tini belai tamoni sanai, belai chini Bubagrano chwng muito mano tini omo hai dino. Karon norok jotono sio chini Bubagra je Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bini je uansukmung rok, bini je chinta dhara rok, oborok wngkha belai kuchuk. Chwng buini sai, onyo raja ni sai chwng bono belai muito ma khaio. Oboni wng karon wngma khe obono saimano chwng je bo wngkha modern architect hwnjago. Hai khe chini Bubagrani bini je kwbangma krititro Tripura rajyo o bini je uansukmung, education hwntu, borokni road condition hwntu, Agartala o bini je Rajbarini je bini je lama, o lamani je porikolpona rok oborok bini muchung twino khaijago. Ar bini uansukmung to sudu, bini uansukmung sudu Tripura rajyo simi niya. Sara whole world o bini je bo je pori phaimani bo o jaga o bini belai bini tamo hwnai bono bini uansukmung rok bo oro khainani ichha belai chesta khaikha. Phiya ba hai phano bini kom somoyo bo o haste yakarwi, hayung yakarwi thangmani bagwi chwng tini belai durbhagyo hwnwi chwng uansugo. Bo taisa jodi din kolok tongkha hwnkhe tini Tiprasani situation condition chwng tai kisisa alada wngwi thangkhamu, omo nugo chwng. Ar ta kaisa tini Bubagrani je thwimani salno rwgwi program o ang tongnai. Chwng government o bo omono sanai je chini Tripura rajyoni je 184 king ni je bini je laibumani omorok bahai chwng chini education je syllabus rogo Tripura board chini CBSE board rogo chini Tripura rajyoni itihasno laibumano twiwi kaisa syllabus wngnani wngthung. Tamni bagwi himale chwng saimano srai srai chini Tripura rajyo o chini CBSE, TBSE je board wngwi tongo, chwng joto chini phatarni rajarokni, Mugolrokni ma poriwo, Akbor songni ma poriwo, nini joto India o je rule khaithani rajarokni khe chwng itihas ma poriwo. Phiya ba amswk unfortunate chini ha-o tongwi, chini raja tongwi puito chwng tini syllabus, chini syllabus o kaisa phano dajakya. Obo hai jodi wngya khe chini itihasno, chini Tripura rajyoni itihas, Tripura rajyoni borok jodi siya wngkha hwnkhe, omo hai durbhagyojonok tamo tong sadi norok ano sadi. Aboni bagwi koinai je chini syllabus rogo state government no koinai, omo hai chini tini hai din rogo chwng resolution nanani dorkar je bwskangni dino chini Tripura rajyoni laibuma itihas je rajarokni je asol je borokni je tamo hwnwi sanai borokni itihasno chini syllabus o dajak khai chakuknai chwng demand khaio, omo dajak wngthung.